það sem að forfeður okkar gátu fjárfest í og gerðu var í rauninni barneignir. Það var í rauninni þeirra eina svona lífeyrisvernd. Það var að eignast börn sem að næðu að vaxa og... Komið þið bara inn, þetta er eftir leið. Næ, hvernig var? En býtu, voru þið með pening fyrir strætó? Ok. Það er Tómas hérna klikkað og láta okkur fá 30 kallinn. Nei, sko, ég hef aldrei hugsað peninga þannig. Og þegar þú ert að því ég er búinn að fást við svo stórar tölur í svo langan tíma, þá verður þetta líka bara tölur á blaði, skilur. Svolítið svona, ekki beint sko óraunverulegt, en þetta verður svona tákmyndir, en ekki kannski beint svona peningatákmyndir. Það er svolítið erfitt að útskýra þetta. Björgúlfur Thor is the former owner of Landsbanken and was declared Iceland's first billionaire. 34 krónur. Var það 3 eða 4? 3. Það voru 6. Heildarverðmæti viðskiptanna voru 6,3 milljarðar evra. Nei, já, Enterprise. Það var Enterprise, en það sem kom til Íslands var borgað var 3 billjónir. Já. 3 billjónir evra pluss meira sem Ok. Hvaða eiginleika þarf maður að hafa til þess að geta rekið banka? Ég meina, eignast banka, það er náttúrulega stórt að eignast heilan banka eins og Landsbankan sem er banki allra landsmanna. Já. Ég er inn í það sem þú þarft að gera, sko, það er ekki hægt að það getur hver sem er keypt banka. Það eru stærsti bankar í heim í dag eru bara á hlutabréfamarkaði. Ef það er nóg fjármagn, þá getur farið að keypta hann allan. Ef að ICE verður vandamál, það eru hverfandi líkur að mínum mati og það er hægt að ræða það. Ræða frekar, ég myndi segja, hvernig á að takast á við vandan í dag? Vandan í dag, hvernig á að takast á við lánakjör heimilina? Þú veist, við tókum lán í evrum og núna í krónan fallin. Hvernig á að takast á við bankana? Hvernig ætla bankarnir að stýða við það? Hvernig á að skapa fleiri störf á Íslandi sem bankarnir gerðu? Hver á að borga alla þessa skatta sem að bankarnir gerðu og komu með inn í kerfi til að borga fyrir opinbera framkvæmdir? Hvernig á að fylla í þessu kött? Þetta eru vandamálin. Þetta er vandamálin sem verður að leysa. Já, ég þarf að fara vatn. Ég þarf að klósta þetta. Já. Hvað segir þið? Bara klósettur svona? Já, endilega. Þú verður að gera grein fyrir því. Björgúlfur var aldrei í stjórn Landsbanka. Aldrei í bankaráði Landsbankans. Nei. Þannig hann hafði aldrei hennar upplýsingar. Nei. ICE. Já. Skilurðu, hann tók bara þátt í að ráða bankastjóra 2003. Já. Og síðan sko, þannig að það var bara hluthafi og ekki... hann var hluthafi, hann var hins vegar sko stjórnarformaður í Straumi. Já. Aldrei algjörlega í stjórnum. Já. Þetta var svona... Sko, þetta er sko... Ég ætla líka að þetta? Já. Þið er aldrei eftir þessu lista, sko. Nei, þetta skiptir ekki máli. Og það er svo margir sem halda maður að vera inn í þessu. Ég er þannig séð útlendingur. Ég bý erlendis. Ég kem til Íslands. Er þetta brúðkaupið, dregst inn í hérna. Hvað get ég gert? Svo kem ég næstu helgina, þá er ég aftur beðinn um. Og ég segi, ok, hvað get ég gert? Og sá sem stendur fjærst rekstrinum, eins og þjálfari, sem er ekki inn á, hann er langt bestur í að koma bara með rólegheit. Það þarf oft ekki að segja annað við fólk sko, sem er, og þannig ger ég oft þegar ég er að semja. Mitt hlutverk er mjög líkt sko, eins og bara í rauninni
þjálfari í fótboltalið, handboltalið. Ég ekki nú nálægt þessu. Ég svo frá öllu pólitík og allt svona, ég þekki þetta svo lítið. Hvað peningur fyrir þig? Peningur bara verkfæri. Mér finnst athyglisvert eitt í umræðinni núna. Peningar bara svona verkfæri sem svona eins og bara fræ eða eitthvað sem bóndi hefur, fer út og þarf að setja í frjóansförð og næra og rækta og koma í hús og gera það sama árið seinna. Þannig lít ég á peninga. Og svolítið athyglisvert heima hefur komið upp svo hugmynd núna, hvað varðum alla peningana? Og fólk hefur sagt, byrju, hvað varðum þessa peninga og hina peninga? Og fólk lítur á peninga stundum eins og einhvern steinhlung. Það bara steinhlungur sem þarna í 1000 ár. Peningar ekki það. Peningar eins og matvara. Ef það ekki farin vel með þá rotna þær og hverfa. Og það sem hefur gerst á undanförnum mánuðum, það hafa ótrúlegt magn af peningum horfið. Þeir tapast ekki að einn tapar og hinn græðir. Það marxísk hagfræði. Þegar peningar tapast, þá hverfa þeir. Today, he's facing charges on Iceland for embezzlement. Nú regnir mikið. Nú regnir. Já. Það gerir það stundum. En segðu mér annað, við skulum færa okkur. Segðu mér annað, þegar maður skyndilega á einum degi hefur aðgang að svona miklu fjármagni sem maður alls ekki vanur. Hvað gerist í mann persónulega? Ég held að það sé dálítið mannlegt að mann verði kærulaus. Kærulaus var ég. Hvernig finnst þér þú að brugðist þetta? Ég held að við töldum okkur náttúrulega að vera að stunda viðskipti sem væru góð og við teljum það enn að langstæðsti þess sem við gerðum hafi verið góð viðskipti. En kannski var svona mikið frálsæði í því. 7 ára tímabili 35% af árgöngunum og það engin smá blóðtaka. Þetta voru 4.000 mann sem fóru þá, en Þjóðverjarnir náttúrulega töpuðu mest. það sem gæti gerst ef við horfum aftur Á hruninu. Já. Þeir hafa ekki verið að segja frá því. Okkur vilja þetta 20 árum eftir að fólksflóttinn hófst að Ég held bara skamma sig fyrir að fá lánað. fólki á aldrinum á Þú veist, mamma segir nú oft mig gangtu nú hægt gleðina dyr. Hún sagði það oft þegar ég var yngri og var að fara niður í bæ. Og maður hefur svona kannski hefur einhvern tíma verið farið og rætt í gegnum dyrnar sko. En þetta skapaði svona dálítið moment í því sem var að gerast, ekki eins og ég tek fram, það var ekki bara á Íslandi. Þetta var svona, að því ég átti mikil viðskipti í Bretlandi og þetta var ekkert öðruvísi þar. Menn lifðu hátt. En hvað finnst þér svona hluti eins og til dæmis það sem kom upp núna síðast í samband við kaupþing og lán til eigendur? Hvað finnst þér? Jú, ég meina það má örugglega gagnrýna einhverjar lánveitingar sem hafa verið kannski gerðar á þeim tíma þar sem að staðan var orðin mjög þröng og svona Lánveitingar sem eiga sér stað bara samkvæmt þessum bókum bara nokkrum dögum áður. Já, ég veit ekki nákvæmlega söguna. Þeir fullyrða að svo sé ekki að það hefði ekki verið lánað til þessara eiganda. Ég las þetta í sænskum blöðum sko, þetta var slegið upp stórt í Svíþjóð. Já. Og ég fór bara svona í hálfgert sjokk sko bara þegar ég sá þessar summur, þessar upphæðir. Svo að það var eiginlega erfitt fyrir mig bara að kyngja þessu reynilega sko, hvernig getur þetta átt sér stað? Já, og það er náttúrulega eins og var hjá okkur, ég meina það voru náttúrulega verulega eignir á bakvið, þetta var ekki bara út í bláan, þessum tryggðar eignir
En sumir hefðu betra aðgang heldur en aðrir, það alveg ljóst. Ég búinn að fylgja fólki eftir sem að flýja land. Sem þurft að flýja land, búið að tapa öllu eða þurft að yfirgefa skerið bara, byrja upp á nýtt. Það svona fjölskyldur hafa sundrast og ég átt að kenna einum hlut þetta. Hvað það? Ég geti beint á eitthvað. Eða mann. Ég með mjög sterkar skoðanir á því að ef þú ert að segja að fólk sé að flytja úr landi vegna þess að þetta sé hrun eða þá fólk að bara leita sér að betri stað til þess að byggja sig upp á. Þá held ég að hrunið hefði aldrei þurft að fara svona. Það hefði aldrei þurft að verða þetta hrun.